Uthini kangaka uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi? Ngumbuzo ovakala ubuzwa nguLieutenant Colonel Gavenda. Xa kubonakala ingathi bampressurizela into yoba makaphine uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kuma-police shooting kwelaa side lase-KZN, since amapolisa ngapha engadlali bafethu erhefu. Hayi ke i-recordings zikhona. Kwezi recordings bafowethu ziyam-implicata uMacingwane, ndithetha ngo-suspended police minister uSenzo Mchunu. Bafowethu kwezi recordings even into ethi okanye ethetha ngo-number 1 iyavela kwezi recordings. Before kodwa sithetha ngetestimony le yakhe, andifuni into abaniphazame. Ndizawuthatha a few steps backwards ndithatshe kwitestimony zabantu abenze into yoba uLieutenant Colonel Gavenda abe uyeza because uza kwayena enezitshoyo kajongene nazo. I did not touch kulama testimonies kakhulu because ndandithetha nje ndigqitha, reason being bendingafuni into bazehlukane, ndifuna ukuzenza in sequence ukwenzela into yoba zingazusiphazamisa. Kunge-12 ka-August 2026 xa kufika lo olapha. Lo lapha ngu-Deputy Director wase-IPD uLen John. Ngapha ngu-Gregory Loftus. Lo lapha phezulu bafowethu hayi nguRobocop. Nizawunderstand kutheni nguRobocop nje. So kufika lona xa kefika uza enezitsholo ezibonakala into yoba zijonge apha kumapolisa wethu ngendlela okubonakala into yoba kunama-task team instead into yoba lwenobugulukudu kwabona bayimigulukudu okanye abanye bakhona basebenzisana nama-taxi owners uba ngabakhona abanyathelele nje ikonzi, hayi bayakwazi into yoba kusebenziswe bona nokuyothuma uphuthu. Hayi lamapolisa futhi i-suspects bayazibulala, xa bezibulala njalo kustajwa ama-crime scenes. Uyababona nje uba abapeyintwa ngendlela eright lamapolisa ngulo owe-IPD. Hayi nemicimbi onokwenza nento nama-heist, imicimbi onokwenza nama-drugs, kubonakala into yoba ama-tow trucks lana sokusetyenziswa wona ukutransportana nama-drugs. So ifaka nama-tow truck drivers okanye ama-tow truck owners le testimony yakhe. Hayi eze nayo ngendlela ukubonakala uba amapolisa even seweyofunana nane-suspect kwezinye indawo, sometimes abafike bengabuzi kwenzeka into yoba besebeholde kwa umnikazi indlu hostage because bebezifihle kuloo ndlu. Hayi amapolisa afike nje adibanisa lumelele yonke loo nto athuma uphuthu. Zizitshola kazenzile. Hayi bafowethu angapheleli apho, aqhubeke aveze umcimbi onokwenza necase kamfana okuthiwa nguBevan Loftus, umntana walo tata lona, okubonakala into yoba watshone lapha ezandleni zamapolisa. Etshona nje umfana lona ke phofu ungumgila mkhuba. Hayi kodwa indlela akatshona ngayo kubonakala into yoba amapolisa vele wayenenjongo zokumbulala because kuvela into yoba even before then afika kutata womntana lona afika amxelela into yoba hey ndoda, umeke sure into yoba i-funeral plan yakho nje up to date because this time sizomthuma uphuthu. So izinto engathi nje zinjalo, watsho wathi utata omntana uzaza azo collaborate esi story. Tata omntana kuvele kubonakala ke into yoba naye xa seke sithetha naye ziya collaborateana ngendlela bayithetha nje ngayo bona ne. Uba iphekiwe okanye ithini story sabo asiyazi because khona nje imipheko emininzi kubonakala biyenzeka apha esipoliseni. Kubonakala into yoba wathi xa kegqiba kuva loo nto wabalekele ecourt, wazama ama-interdict nge-31 zikaMatshi. Hayi kodwa amapolisa nge-1 zika-April, nge-April Fool, hayi still bamthuma uphuthu. Umntana wakhe bengasindlobongela, hayi bengasidle into amapolisa ampeyinta ngayo kwathini, but umphakathi indlela awabhiyoza ngayo xa kuthiwa utshonile uBevan lona. Hayi ke ubekezothethelela umntana wakhe yena lo lapha phezulu uzothi hayi mani la madoda amabini lana istori sabo sifakala incama. Phansi kwaba ke ngoku kupeyintwa even o-commanders zakhona okubonakala into yoba ngo-Lieutenant Gavenda bingathi ngaba abantu abakhiphana nezi-instructions, especially ukufa kukaBevan lona kwakukhona i-2 meter or so akayifumana. Hayi ke nezitatement zakhe zezavezwa. So uzothi ayikho lento, lo mfana bekemgila mkhuba nje, sigeleke xa sesigebengu besiclose nane-gang boss, even sesiyomfuna besisokola amabonda alingana ne-ceiling, uthi sowungenile usokolile ungenile hayi udibana nenkalakatha zama-pitbull nani. But nje wazomthini uzocima okanye uzodenta le nto abafike bayithetha aba lo olapha phezulu. Hayi bafethu kuthiwa beke ngumpethe kwayena lo encoma ke phofu uGavenda lona into yoba uGavenda waziklina izitrato, akwakukhona i-gangs, khona ukudubulana, i-violence. Hayi kuthiwa bafethu iphise kulaa ndawo. Wafika nje lo wathi nje asangodlala ukuthi u-implicator uGavenda lona plus uPetro ezinto zabo. Bonakala ingathi uPetro hayi ngumpethe, umnwe wakhe uLucy uyathanda ukudubula qala abuze emva. So that's what I wanted to cover up.
Ndizabuya ke ngoku nale part eseyithetha ngetestimony kaGavenda uQobo. Lapho zingena, hayi ziyakala bafowethu, hayi oxamba yaphaxulana.